kita akan coba install VMX di GNS3. Kita pakai Qemu itu pakainya KVM untuk virtualisasinya. Jadi kita download yang versi KVM ya, meskipun yang pakai ESXi juga bisa. Kita download yang KVM itu seperti ini, contohnya saya pakai yang 18.2. Kita ekstrak, kita cek di folder image. Kita perlu tiga image untuk virtual control plane-nya, yaitu yang ini, yang belakangnya .kicau tuh, kemudian VMX HDD ini, kemudian metadata USB.ri.img yang ini. Tiga image ini kita perlukan untuk menginstal virtual control plane-nya. Kemudian untuk virtual forwarding plane-nya kita perlu yang VFPC ini. Kita perlu 4 image tersebut. Saya pindahkan ke folder khusus biar nggak bingung. Jadi kita perlu Junos VMX sekian-sekian.kicau2 atau .kicau tuh, kemudian metadata USB RE, kemudian VMX HDD itu untuk routing engine atau control plane-nya. Kemudian yang VFPC itu untuk forwarding plane-nya. Di GNS3 sendiri sudah ada dokumentasinya sebenarnya. Teman-teman coba buka di halaman 38, di situ ada linknya. Nah, di sini teman-teman pilih yang importing the split VM. Nah, di situ saya ngikut di situ. Jadi teman-teman bisa ngikut tutorial dalam bentuk teks dari GNS3-nya langsung supaya lebih jelas. Saya hanya mendemonstrasikannya sedikit aja. Oke, pertama kita buka GNS3-nya, kita edit preference, kita pindah ke tab Qemu karena kita pakai Qemu ya, Qemu. Kita kasih namanya misal VMX. Ini saya buat untuk virtual control plane-nya dulu. Minimal RAM-nya tadi di depan sudah, di video sebelumnya sudah pernah saya singgung bahwa kita akan pakai light mode untuk simulasi lab. Kemudian minimal RAM-nya itu 1 GB untuk VCP. Console tab telnet. Nah, di sini image-nya kita tambahkan dulu yang ini, Junos VMX.kicau tuh. Perlu ini kita ubah ke default, tidak usah. Jadi kita pilih image Junos VMX.kicau tuh, finish. Kita bisa edit iconnya, misal jadi router. Untuk vCPU-nya kita set ke 1, jangan lupa. Networknya kita tambahkan 1 lagi jadi 2. Untuk nama formatnya sebenarnya tidak wajib, tapi biar enak kita ubah jadi seperti ini. Jadi nanti ada 2 interface, VXP0 itu untuk terhubung ke manajemen interface, dan IM1 itu nanti untuk internal, yaitu untuk menghubungkan antara VCP dan VFP ya. Oke. Kita lanjut membuat yang VFP-nya. Minimal RAM-nya itu 2 GB kalau nggak salah. Ya, 2 GB. Saya kasih 3 GB di sini. Oke, image-nya itu yang VFPC.img nih. Oke. Kita edit di sini misal router. Iconnya juga router.
ya, RJ5 nya, RJ45. Untuk CPU nya itu 3 minimal. Nah, networknya untuk forwarding plan nya itu maksimal 12. Untuk tipe networknya itu pilih yang para virtualized network I/O seperti ini. Name formatnya kita ubah jadi seperti ini, GE-0/0/ dalam kurung kurawal seperti ini 0. Kemudian first port name kita kasih isi VXP0. Kita custom adapternya, adapter 0 itu VXP0 itu nanti dihubungkan dengan VXP0 nya control plane. Kemudian adapter 1 itu M1 itu juga kita hubungkan dengan control plane. Sisanya itu dijadikan sebagai network interface yang nanti kita gunakan untuk untuk membangun jaringannya. Tadi kan di sini masih 1, kita ubah jadi 0 supaya lebih enak nanti. Ini kita ubah semuanya, urutkan 0, 1, 2, 3 sampai 9 nanti. Oke. Untuk VCP-nya tadi ada yang ketinggalan. Jangan lupa di bagian untuk VCP-nya itu kita tambahkan juga disk yang VMX HDD ini di primary slave yang HDB ini. Kemudian yang HDB secondary master kita tambahkan pula yang metadata USB RI. Oke. Kalau sudah kita oke, tinggal kita buat topologinya di GNS3. Oke, di sini ada satu virtual control plane dan satu forwarding plane. Kita hubungkan EM1 di control plane dan EM1 di forwarding plane seperti ini. Untuk manajemen interface-nya kita bisa tambahkan switch di sini. Ini untuk manajemen interface. Ini nggak harus dipasang sih, kecuali teman-teman benar-benar butuh manajemen interface-nya. Kita hubungkan VXP0 ketemu VXP0 seperti ini. Jadi nanti teman-teman bisa remote atau memanage VMX ini lewat manajemen interface ini. Oke, di sini sudah, tinggal kita jalankan. Di sini sudah mulai booting, kita tinggal tunggu sampai bootingnya selesai. Oke, VMX-nya sudah selesai booting. Sekarang kita coba masuk pakai user root tanpa password. Oke, kita masuk ke configuration, kemudian kita jalankan perintah delete caches auto image upgrade. Kemudian commit. Oke, kalau kita cek interface-nya sekarang, itu belum ada interface gigabit Ethernet. Jadi hanya ada interface loopback dan internal, eksternal ya. Kita belum lihat interface gigabit Ethernet-nya. Kenapa? Karena defaultnya itu kan VMX menjalankan performance mode, sementara konfigurasi hardware kita itu light mode. Jadi istilahnya itu nggak kompatibel. Jadi kita perlu setting VMX-nya supaya jalan di light mode.
Caranya kita masuk ke konfigurasi, kita set sistem caches sistem caches VPC slotnya 0, kemudian light mode seperti ini, set caches VPC 0 light mode. Kita commit, kemudian kita reboot sistemnya, request system reboot, dan kita tunggu lagi bootingnya sampai selesai. Oke, sekarang kita coba masuk lagi pakai user root. Kita cek dulu interface-nya, interface stars. Nah, sekarang sudah ada interface gigabit Ethernet. Tinggal teman-teman hubungkan VCP ini dengan host atau node lain ya. Bisa berupa router lain atau berupa end device VPCS seperti ini. Contohnya, menghubungkannya itu di yang forwarding plan ya. Misal interface gigabit Ethernet 0 atau 1 atau 2, 3 dan seterusnya. Seperti ini. Di sini cuma ada dua, di control plan cuma ada 2 interface, satu ke manajemen, satu ke forwarding plan. Oke, itu dia untuk GNS3. Berikutnya kita akan coba di ifng.